ba Nkore Media kandi abarungi munonga. Mwebare kuwakinga, kusheyaringa n'okutambuza ekintu kandi erizooba turiyo niturabarabamu kandi ni lockdown. Abantu baingi emirimo bakagikinga, bizinesi enyingi zigumire. Twahika aha mushuubuzi w'amaani kandi ogu n'omwe omu barikusingayo kusapurayinga enkaito ezi ezibakweta abagaigahare, enkaito nk'ezi. So twamuhikaho kwenda kumubuuza bizinesi ari affected ata n'egi lockdown kandi we naagambira ki abantu. Yes abo brother. So amazina yeka namanya Ivan. So lockdown egyenze yatuteganisa. So tube nituba nitukora business zaitu tukushubuza kamwe kamwe na na wholesale. So embeera egyenze yatuteganisa lockdown yatunyiga abashubuzi ababaire nibaruga outsiders nka ba kuruga za Kaberebere, Isingiro, Bushenyi so tibakiiza. Boona So- baba broke. So boona baba broking. Transportation tiyakiro. So ebintu byona bikozire ki? So iwe gavumenti nogishaba ki ahabw'okuba twaruga aha bashubuzi aba high street abaingi abantu barira bakagira ngu aa ngu nikyenda at least gavumenti Ereebeke nk'oku yaagamba aha kintu kya ba landlords. So gavumenti ekikwataine na ba Iwe landlords gavumenti noogishaba ki? na ningishaba kugira ngu at least amateeka agakwataine na transportation because noraba abantu abaingi abakutushuburaho nibakozesa transport kwija bakatushuburaho. Twaba nitushaba gavumenti etuyambe etwihuremu transport at least egarureho eteho ebiragiro kwonka abashubuzi ahabw'okuba nibatushuburira nibaija na za piki za motoka bagabu tukafuna abantu abakutushuburaho. Nikyo naaba ninshaba. Ekyakandi ba landlords ekikwataine na ba landlords batuyambe za loans ki batuyambe batuhwere bareke batakatungiriza munonga at least batuheerezemu akaire twesetinge kandi omu kikwataine na za rent twena tushashure emitwaro nk'ana at least batuyambemu. Muzeeyi abagambire abashoborore batukindeze aha ka rent naninshaba ntyo. Muzeeyi nawe agarukemu akantu k'obuntu. Exactly Hariho agarukemu omuntu akantu owaagize k'obuntu ati of course. hariho omuntu owaagize ati nooraba nk'ogu Museveni we haakiri naamanya embeera ahakuba akashomeraho ntare yaatambuza ebigyere. Kwonka banywani be aba abaana abazairwe hati abeeye abo ba bagyenu boona n'abakama tibakumanya nako. Of course In fact we tibakumanya nako. takumanya ngu hariyo n'oine enjara. Kwonka at least Purezida ekintu kiri oku waakikwatamu So seriously abantu muzeeyi bagaruke omu tushaba mikono. otuyambe otukwatire business zibire stuck abantu twakikora bakaza omu byaro boona business twakiguzaho ba landlords nibenda esente even the banks twine loans omu banka twatwire za loans as of now twantushaba at least In fact, na loan Eh, hati so- nogishashura aha, okagozayo. so, ah, so loans twantushaba muzeeyi otuyambe ah, but stopping interest and penalties bazihemu Nashi ba stopping loans so that kugira ngu at least taza kugwa omu lockdown takaba twine amabanja batakatwara ebintu Tutandikire aho tukore tutandikire aho. ekishashuro. So nikyo So tutandikire. business bahereze enamba kugira ngu orikwenda kushuubura So arikwenda kushubura yabyarugiremu. business arikwenda kwimpikiira nishuuza all types of shoes nigiina enkaito buri buri type yoona. Waaba notaaha omuhanda ogurikuruga omu kishunga ogurikutaasya omu bus park amazina aba Kataseera kwonka nogamba naye exactly niiye director amanya Ivan. So nobaasa kumpikiirira nkuheereze all types of shoes zoona nziine zijwire aha ninshuubuza buri kimwe kyona kiriho so bakasoma serious nimbashaba mwize mutuhagire. Abantu baheereze enamba So enamba ti 0705 143 807 0705 143 807 ninyija n'okusiima Ankole Media ei batureetiire gye Ankole Media y'omushaija ogu Mister Ogu wa Super Promotions atujambire yaturetera TV nungi omu Western so nitweshaba bambe muze aha Facebook muze aha Twitter buri hamwe hoona eriho musubscribinge ebintu nimuza kubishangaho byona so tubaase kuzanzara business yitu kandi ebaase kumanywa buri hamwe hoona beitu n'ahandi mazima mwebare. Yeah, Jah bless for now kandi niyo mbeera egyo eriho omu aha ground. Ah, Nkore media beazi nimureeba n'obusheki. Reka mbanze Nijo shoboorora ose yotukoreise nyomwazo. Niyo tinkakoresaga Yeah, Jah bless for now.